Ҫуркунне ҫутҫанталӑкӑн чи илемлӗ тапхӑрӗ. Чечек ҫурма тытӑнсан вара куҫ кӑна мар, чун та савӑнать. Канаш районӗнчи Ачча ялӗнче Степановсен теплицисенче чӑн-чӑн оранжерея. Вӗсем ҫиччӗмӗш ҫул ӗнтӗ чечексем ӳстереҫҫӗ. Ун пирки эсир тепӗр сюжетра пӗлме пултаратӑр. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп, ҫывхарса килекен уяв ячӗпе. Зинаидӑпа Василий Степановсем нумай пӗлӳллӗ агрономсем. Вӗсем 40 ҫула яхӑн ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫне юратни вӗсене ҫамрӑк чухнех пӗрлештернӗ. Степановсем 38 ҫула яхӑн алла-аллӑн тытӑнса хуҫалӑх тытса пыраҫҫӗ. 1992 ҫулсенче патшалӑхра пӑтрашуллӑ йывӑр вӑхӑтсем ҫитсен Степановсем кил-тӗрӗшре пахча-ҫимӗҫ культурисемпе ӗҫлеме тытӑннӑ. Хӑяр, помидор, сухан, купӑста ӳстернӗ. Зинаида Ивановна юратнӑ ӗҫ патне чунпа туртӑннӑ. Юлашки ҫичӗ ҫулта чечексем ӗрчетме тытӑннӑ ҫемье. Чечекӗн тӗрлӗ тӗсне хуҫалӑх ертӳҫисем интернет-лавкка урлӑ Мускавран ҫырӑнса илеҫҫӗ. Вӑрлӑхӗ ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗскер. Зинаида Ивановна пӗлтернӗ тӑрӑх ҫак чечексене тепӗр ҫӗр ҫине куҫарса лартсан вӗсем питӗ лайӑх ӗрчесе каяҫҫӗ. Чечекӗсем тӗрлӗрен. Халь кунта селекци, кунта американский те голландский селекци, немецкий селекцисем кунта. Пирӗн халь селекци хамӑрӑн ҫӗршывра ӗнтӗ питех мухтанмаллиех ҫуккӑ, питӗ пахи темеллиех ҫуккӑ. Вот селекционерсен ытларах ӗҫлемелле, тӑрӑшмалла. Хамӑрӑн ҫӗршыв шайне ӳстермешкӗн ытти ҫӗршывсен мӗнӗпе анчах пулмасть. Паянхи кун Степановсен икӗ теплицӑра вуна яхӑн тӗслӗ чечек ешерет. Гвоздика, петуни, остеоспермум, сальви, бархатцы, вербена. Пӗр теплицӑри чечексене Канаш хулине илемлетме ӑсатнӑ ӗнтӗ. Василий Николаевич пӗлтернӗ тӑрӑх, чечексене ӳстерме пӗртте ҫӑмӑл мар. Вӗсем ачасем пекех. Ҫавӑнпа мӑшӑр ирхи тӑватӑ сехетренех ӗҫе пикенет. Мӑшӑрӑм акса тӑрать вӗсене. Вӗсене питӗ петуни, ытти чечексен вӑррисене те ӳстерме питӗ йывӑр. Вӗсем пӗр сехет, виҫ сехет пӑхмарӑн тӗкки, типсе каҫҫӗ тӗкки, мӗн тӑваҫҫӗ? Ачана пӑхнӑ пек. Кӑкӑр ачинчен те мӗнерех тенӗ пек. Питӗ малтанлӑха, малтан аксассӑнах ӳстерме питӗ йывӑр вӗсене тоже ӳстерсе мӗн. Пирӗн тем более ялта кунта леш технологи условисем сахалрах вӑл тоже ведь. Тӑрӑшу пулсан ӗнтӗ успех пулмалла. Канашра халӗ ӑҫта пӑхсан та тирпейлӗхпе илем хуҫаланать. Уйрӑмах тӗрлӗ тӗслӗ чечексем куҫа йӑмӑхтараҫҫӗ. Вӗсем пӗтӗмпех Степановсен чечекӗсем тесессӗн те тӗрӗс пулать. Калчасене Патӑрьел, Комсомольски, Йӗпреҫ районӗсенчен те килсе илеҫҫӗ. Куславкка хулине те вӗсен чечекӗсемпе симӗслетнӗ. Пӗрре туяннисем кашни ҫулах Степановсен хуҫалӑхӗнчен илме тӑрӑшаҫҫӗ, тав сӑмахӗ калаҫҫӗ.